Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu Haji, ada juga? Alhamdulillah sehat. Mak minta izin untuk pergi ke musola itu. Mak tolong izinin ketemu sama kawan-kawanku. Ma minta izin lanjutkan pengajian kemarin. Ma tolong izinin belajar sama Ustaz Mahmudin. Halipat sajin Allah Tuhan kita semua. Odada rozai sin dari yang kaya sampai yang miskin. Alibata sajimha, mari kita tingkatkan takwa. Khodadar jai sin masuk surga ya bilang amin. Asik. Kan mak yang ngajarin kita harus jadi orang mukmin. Kan mak yang ngajarin Islam itu hakul yakin. Alibata sajimha, Allah Tuhan kita semua. Khodadar jai sin dari yang kaya sampai yang miskin. Alipata sajin mari kita tingkatkan takwa. Odada rogai sin masuk surga ya bilang amin. Amin. Ampun pemerintah. Sebenarnya itu onta apa kambing ya kak ya? Bingung saya. Sebut takut terpetulah. Alipata sajin Allah Tuhan kita semua. Odadar jasin dari yang kaya sampai yang miskin. Alibata sajimha, Allah Tuhan kita semua. Odadar jasin dari yang kaya sampai yang miskin. Alibata sajimha, mari kita tingkatkan takwa. Odadar jaisin masuk surga ya bilang amin. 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 Oke, syukron jazilan. Masalah